Omu misa egi hahikamu enkuyanja y'abaikiriza kandi baashaba okweza emitima yaabo barikwebingamu obugobya. Bulijjo tufube okulaba nga Katonda ono ono gwe tugenda okuyimba Ozanna tetumulyangamu lukwe, tetumuvangamu. Mwattu abayimba Ozanna ate be bamu eri be tugenda okulya bagamba mumukomerere ku muki? Mumukomerere ku musaalaba. Abaho nabaashaba okwejumbira omu mirimo y'entunguuka na munonga erikureetwa gavumenti. Tujja kulaba ng'enjala etuzinda. Twenyigire mu nnimiro tusobole okulima. Enteekateeka za gavumenti ze nkulembera okuli eya Parish Model wamu n'emyoga gye tutuula ku lukiiko ne ssentebe w'e Lusitu zigenda mu maaso era muzenyigiremu butereevu kubanga ssente zammwe Bannayuganda. Kyongera okukwata ne kivaamu n'enkuba ne kinsobozesa okukuba omulanga ogw'okunoonya ettaala. Emiti gikyali mizibu okuva eri tuleete wano amasannyalaze naye Ssaabavubuka ssebo ekigambo ky'olabye wano ekya kusoma nga tuzibirizza mbadde nsaba tukikwateko tulabe engeri gye tuyinza okugula oba kasola. Omugandi, abeegi bahigwa okukora n'amaani, okusiima n'okugira emicwe mirungi baaba nibenda kuba abasinguzi omu mashomero hamwe n'amaka gaabo. Kandi naitwe twena abaahayo akakye n'akahango, Mukama otwongyere bingi, emigisha omu magara gaitu, omu maka gaitu ei turikukorera, kandi otunywanise buriijo n'abantu abarungi. Yaagira ati, Mwirooko mugyende. Ku baagyenzire boona baakira, kwonka haagaruka omwe kumusiima. Yaababuuza ati, Kandi shi abandi mwenda bari nkahi? Ati, Tinkumanya ahi bari. Mbwenu eri izooba turi omu bantu bamwe abaagarukire kusiima Yesu ahabw'ebintu ebi atukoreire. Ebi byagambwa omu misa y'okusiima kw'amashomero agari aha musingye gw'ekereziya okwakorerwa ahari Bishop Comboni College Kambugu omuri Kanungu District. Father Charles Ogira owayebembera misa yayijutsya abeegi ngu obusinguzi niburuga omu kufayo. If you get you are lazy, laziness will come back to you. If you don't work hard, you will fail. It's called the boomerang effect. Do you know what a boomerang is? This thing that David used to kill Goliath. Manya hati abantu ahi tuhikire hariho abantu hati aba abakombwa n'abazaire bagyenzi bangye nitubeegyesa ngu nyensa bakoresa omutwe kusha barye esente z'okukoresa omutwe wareeba okagamba bakuhe esente. Gashakwa Sunday Kabaragara William na Hweza Wilfred.